Bonjour les amis contes, ici Angélique Barbry pour la chaîne Contes et Cookies. Je vous propose de vous emmener au pays de l'imaginaire. Prêt pour ce voyage? Choisissez une position confortable. Détendez-vous. Fermez les yeux. Ouvrez grand les oreilles et laissez-vous bercer par cette histoire que je vais vous raconter. Aujourd'hui, je vous conte la légende de l'Edelweiss. Il y a bien, bien longtemps de cela, dans notre ciel de Tarentaise, brillait une étoile merveilleuse. Pendant leur longue veille, les bergers la cherchaient des yeux. Car cette brillante étoile avait le pouvoir magique d'exaucer le vœu que lui faisait le premier qui l'aperçut. Mais cette étoile, depuis si longtemps qu'elle était là-haut, au firmament, s'ennuyait. Dans le même temps lointain, un petit prince régnait sur la Tarentaise. Et ce prince avait un très gros souci. Il possédait bien des trésors admirables, des rubis, des bijoux, des joyaux, tous plus riches et plus beaux. Mais il avait rêvé de joindre à ses trésors cette étoile si belle qui brillait au ciel. Or, parmi ces bergers qui gardaient leurs troupeaux sur les plus hauts alpages, près du Miravidi, il en était un qui, mieux que les autres, savait parler à l'étoile. Il était son ami et passait ses nuits à la contempler. On l'appelait d'ailleurs l'amoureux de la belle étoile. Le prince, l'ayant appris, fit appeler le berger, lui confia sa peine et lui demanda d'inviter l'étoile à venir dans son château. Et le pâtre, en tremblant, transmit à son étoile la prière du petit prince. À cette audacieuse proposition d'un pauvre humain, la cour céleste se réunit. La reine des astres gourmanda l'étoile, tentant de lui faire comprendre que ce serait folie d'écouter la prière d'un mendiant terrestre, ce mendiant fût-il un prince. Rien n'y fit. La belle étoile, je l'ai dit, avait du vague à l'âme et s'ennuyait au milieu des constellations. Elle consentit donc, malgré les objurations de sa reine, à exaucer le vœu de son berger et d'un trait, elle piqua vers lui. Lors, la reine des astres, parlant à ses sujets des cieux, ordonna ce qui suit. Une étoile infidèle, oubliant qu'elle était grâce à moi la plus belle, s'est un jour abaissée à sourire aux mortels. Cette injure faite à nos sœurs appelle un châtiment sévère. La coupable, bannie de notre ciel pour l'éternité, devra demeurer dans les sommets déserts, affronter les pires hivers et vivre en solitude revêtue d'une simple robe blanche. C'est ainsi qu'un beau jour, sur les Alpes, naquit dans les rochers abrupts et tout au pied des glaces, cette étoile arrachée aux infinis espaces, faite de laine blanche et de pistil léger, qu'on appelle Edelweiss, compagne des bergers. Voilà, j'espère que cette petite légende vous aura plu et je vous dis à demain les amis contes.